Haeq ngar gar aqyawf-anr baqdanae artsuiv tsuiv ja shaw naeq mawf mir-a arlawq. Ghawqmya ghaq gharduq gardanr tsoeq-eu paq laer dzoer noeq ma arlawq. Heu nar jan jeq jan kawv garkawv-anr nae tafler nga arlawq. Aqyawf taq-eu sanqbof-anr nae aqjeq bof nga nar, มีข้อสงสัย ขออนุญาตถามนะพี่ ทำไมศาสนาคริสเตียนถึงห้ามไหว้ศาสนาอื่นคะ หนูเป็นศาสนาพุทธ หนูไปทุกที่ค่ะ เพราะศาสนาพุทธจะสอนว่าศาสนาทุกศาสนาให้เป็นคนดี arlawq. Heu nar, jan jeq jan kawv-anr tafler-awr nae uqduq tanq-eu arlawq. Garkawv-anr tafler nga de maqaer de. Nar teumirnae aqyawf narhaq laf-eu khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Aqyawf nar, มันไม่ใช่โจมตีศาสนาคริสเตียนเรานะ arlawq. Aqyawf ha สงสัย mirnae siqnya mawf mirnae khoer narhaq-eu jeq pyeuf mae arlawq. Aernar teumirnae ngar video heu hmq-anr baenae heulof-aer aerkhof naeq ma arlawq. งั้นอยากจะให้อธิบายรู้เรื่อง อาจจะมีครอบครัวหนึ่งนะ ครอบครัวหนึ่ง สามีภรรยากัน เขารักกันมา ซื่อสัตย์กันมา แล้วก็จิตใจเมตตากัน อยู่แบบ sarjax zif zif-aer lawr, sarjax zif zif-aer tiqghaq tirghaq yawzeu baw baw-aer เคารพกันและกัน laer heulof-aer jawryaf-euq mae arlawq. Heulof-aer jawryaf nar, tiqnan tiqyamq keuvle ngae-aer aqyawf ha aqcawq naeq-aer dzoer-ir-euq, aqcawq naeq-aer dzoer-ir, aqcawq aqbur naeq-aer dzoer-ir, heugawr dzoer-ir-awr yawqha miqyaq jawr-ar of lar arlawq. Hawr nae yawqha miqyaq-anr siqlar ngae tiqjawr, aqyawf haqdzir-aq aqcawq naeq-aer dzoer-eu, aqyawf haqdzir-aq aqcawq naeq-aer jawr-eu, aqyawf-anr sarjax maqjeq-eu garkawv siqlar ngae, aqyawf miqzaq nuima par-awr nuima nar-eu mae arlawq. Aernar teumirnae nymr heulof ghae nymrshawr jir garkawv-anr daeq ja mawf mir-a arlawq. Ngaq-anr bae arlawq, ngamaf Kalizaq deuq nar-aq, siqnya-eu ma arlawq. Miqyaer nae zanrdawq khofdawq biftaq-euq mae arlawq. De, aqjeq mirnae zanrdawq khofdawq biftaq-eu nga laer nar, Miqyaer-aq, daefluf-eu Miqyaer pyeuf-awr, nuima-anr nar-eu siqnya-awr, nuima paer-eu siqnya-eu mae arlawq. Hawr nae, Kalizaq deuq, aqyawf gaq-eu zaqdeuq khoer, aqyawf Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu heu sarjax zif-awr nae, yawzeu baw-eu lafkhoer nae gaq-eu mae arlawq. Aqyawf ha nuima nae gaq-eu mae arlawq. Aqyawf-euq sarjax zif-awr yawshuif yawdawr lafkhoer nae gaq-eu mae aqdui ha-anr bae. Khoermirnae aqyawf khawf, Miqyaer aqyawf khawf aqdui ha-euq sarjax zif-eu jeq, hawr nae aqyawf-anr yawzeu baw-eu jeq, hawr nae aqyawf-anr yawshuif yawdawr dawr-aer bi gaq-eu, aqcawq naeq-aer maqbi dzoe mawf-a arlawq. Cawq naeq-aer maqbi dzoe mawf ni, yawshuif yawdawr sarjax zif-eu lafkhoer nae aqyawf-anr bi gaq mawf-euq mae arlawq. Aernar teumirnae, Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, Miqyaer-anr sarjax zif-awr yawshuif yawdawr lafkhoer nae, yawzeu baw-eu lafkhoer nae Miqyaer-anr gaq-euq mirnae, aqyawfmaf Miqyaer tiqghaq-anr taef-aer uqduq teumirnae tanq-eu mae ma. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr aqyawfmaf narhaq-awr Miqyaer-anr yawzeu baw-eu mirnae, Kalizaq deuq-aq, tanqpanq aqma mawrkhawr-anr uqduq maqtanq-ir-a. Tanqpanq aqma mawrkhawr-anr uqduq maqtanq-ir-awr nae, lawrkiv yaqdeuq nae lawrtaq saertaq-eu deuq-anr khawfni maqdzaq-ir nga lawr aqyawfmaf arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr sarjax zif-euq mirnae laer ya aer mae de arlawq. Sarjax maqzif-eu nymrshawr jir nar pyav-ir sav-ir-eu mae. Aerkhawfni sarjax zif-eu nymrshawr jir-aq, zifdan ni jav-eu mae. Aernar teumirnae, Kalizaq deuq nar Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer cantae lar-eu baqdanae, teumirnae uqduq maqtanq-ir-a de arlawq. ศาสนาอื่น uqduq maqtanq-ir-a aqyawfmaf. Aqyawfmaf Miqyaer-anr tiqghaq-anr taef-aer sarjax zif-awr nae, Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-eu mae. Hawr nae, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq ghae Kalizaq-anr heulof-aer biftaq-euq mae arlawq. De, zanrdawq khofdawq de, ธรรมบัญญัติ arlawq, zanrdawq khofdawq aqjox nga nar, เจ้าห้ามมีพระอื่นใดนอกจากเรา Nawq-euq maeqshi Miqyaer nuighaq taqbi dzawr, ngar maqngeur nar laer aertaq-euq mae. Nar teumirnae Kalizaq heudawq-anr cantae-awr Miqyaer-anr sarjax zif-eu mae arlawq. De, aqcawq naeq-aer maqdzoer-a. Heu nar-aq, Kalizaq deuq-euq murmawr nar arlawq, tanqpanq aqma mawrkhawr-anr uqduq tanq-eu ngeur, lawrkiv yaqdeuq naeq-aer lawr-eu saertaq-eu tiqkawv lof-aer dzaq-eu ngeur, aqyawfmaf naeq-aer maqbeugar nar, heu nar Kalizaq deuq lafkhoer nar Miqyaer-anr sarjax maqzif ni, Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni, aqyawfmaf เป็นการนอกใจ laer pyeuf mae. เป็นการนอกใจ ไปร่วมประเวณีกับพระอื่น arlawq, heulof-aer pyeuf-eu mae. Aernar teumirnae, Kalizaq deuq aqjeq mirnae uqduq maqtanq nga laer nar, teumirnae uqduq maqtanq arlawq. Muiq-anr การร่วมประเวณีกับพระอื่น พระเจ้าไม่ชอบ Miqyaer-eu gar maqya ler-a. Aernar teumirnae, Kalizaq deuq-aq tav laer maqdzanr-a. De, tav laer uqduq maqtanq-a arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ha Miqyaer tiqghaq-anr taef-aer sarjax zif-awr, Miqyaer tiqghaq-anr taef-aer yawzeu baw-awr nae, uqduq tanq-eu baqdanae, teulof-aer saqsarnav-aer pur nar ngeur mae arlawq, ngeur mae de. มันก็ ไปทุกที่นี่แหละ มาหาคริสเตียน มาเข้าโบสถ์บ้าง มาเข้าโบสถ์คริสเตียนบ้าง ไป aqpoeq lawr nar ไปหาศาสนาอื่นบ้าง อะไรบ้าง อันเนี้ยเขาอะ มาทำแบบนี้เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เขานะคะ แล้วแต่เขา แต่คริสเตียนเนี่ยต้องซื่อสัตย์ ต้องซื่อสัตย์ หลักการความเชื่อและหลักการมุมมอง arlawq, aqdui ha jan-eu jeq beugar-eu lof-aer, aqdui ha-euq kavkavtan khawf beugar-eu mae arlawq. Aqdui ha jan-eu jeq beugar-eu lof-aer kavkavtan khawf beugar-eu mae arlawq. Jan-eu jeq beugar-eu lof-aer kavkavtan khawf beugar-eu mae. Mrdov sardov laf-eu beugar maqaer de, myavhaw haeq khawf beugar. Aernar teumirnae อันเนี้ย ความแตกต่างออกไป ความเชื่อระหว่างความเชื่อนะ ความเชื่อแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แล้วการกระทำก็เลยแตกต่างออกไปนะคะ แล้วอันนี้ต้องเข้าใจด้วยว่า ทำไมศาสนาคริสเตียนไม่ไหว้ศาสนาอื่น laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aernaeq-eu jeq pyeuf ma. Aernar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or arlawq, ngar aernaeq mawf mir-a arlawq. Heu nar-aq, aqyawfmaf nar-aq, ngamaf Kalizaq deuq-euq มุมมอง nar-aq, aqjox-aer jav nga nar-aq, มีแค่สองทางเลือกเนาะ พระเจ้ากับมารซาตานนะคะ พระเจ้ากับมารซาตาน มารซาตานก็มันไม่โจมตี มันไม่โจมตีด้วยกัน มันไปหามาไหน ไปหามาหา ไปไหนมาไหนด้วยกัน Heu nar tiqkawv lof-aer ir tiqkawv lof-aer dzaq มันไม่เห็นจะแปลกตรงไหน แต่ถ้าคริสเตียนมุมมองมีพระเจ้า aqyawfmaf มีสองทางเลือกนะ พระเจ้าและผี แล้วก็คริสเตียนเนี่ย แน่นอนว่าจะไม่เข้ากับผีแน่นะคะ ก็เลย ngar mirnae มุมมองแตกต่างกันออกไป ก็เลยการกระทำก็แตกต่างออกไปนะ Heu nar-aq, nuijan khawfni beugar-awr nae, myavhaw haeq khawf beugar-eu baqdanae, aqdui ha jan-eu jeq jan kawv-anr luivluiv laer maqsiq nya nar, ovshaw-eu yawshaq-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq. Aernar teumirnae aqyawf narhaq laf-eu mirnae, ngar aerkhof naeq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Kalizaq-euq myavhaw lafkhoer hawr nae, Kalizaq-euq lafkhoer-aq Miqyaer hawr nae naef laer maqngeur nar maqjawr-a maqaer de. Aernar teumirnae, aqdui ha aqgeu jeq-anr uqduq tanq-anr mawf-eu taqtaq-iq, Miqyaer-euq maqngeur gar, Miqyaer nuighaq-anr uqduq tanq-ir-euq lof-a. De, Miqyaer nuighaq-anr uqduq tanq-ir-euq lof-a, heugar Miqyaer maqgeuf mawf, heugar Miqyaer maqya ler-a. Hawr nae Kalizaq ghae siqnya-awr nae ovshaw-eu mirnae aqyawfmaf uqduq maqtanq-ir-a laer aernaeq mawf mir-a arlawq. De, ngar yawkhar maqaer mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, nuijan garkawv-anr tafler nae ghawqmya ghaq aqcawq tiv lar-eu garkawv jawr mae. Aernar teumirnae jawr mae. Aernar teumirnae ngar heugar taef-aer aqtirbav ghae ma arlawq. Maq ovshaw lar nar-awq. Comment nae narhaq lef nya taef-a arlawq. Ngar arlawq lof-aer aqtirbav par ghae naeq ma de arlawq. Garkawv heu-anr tafler-awr nae de.